זאגט דער שפת אמת אבער ער איז מוח איז לאמיר זעהן וואס דער סוף וועט זיין, ווייל כדור תהפיכות אימה, דער מענטש קען מיט איין תשובה אלץ איבערדרייען. דער פראבלעם איז בנים עליהם בבוא, ער גלייבט נישט אין דעם אז מיט איין הרהור תשובה האסטו אלץ איבערגעדרייט. ער איז מוח ריסם זאגט ער, און לאמיר זעהן, דער אייבערשטער זאגט לאמיר זעהן וואס איז דער סוף, ווייל כדור תהפיכות אימה, מען קען דאך מיט איין הרהור תשובה, מיט איין ירא שמים, איין שמירת עיניים, איין פארמאך די מויל, איין בלאט, איין קאפיטל, און ער קען אלץ, דור תהפיכות איז דאך אלץ איבערדרייען, בנים עליהם בבוא, ער גלייבט נישט אין דעם. ס'איז צדיק מיינט עס. היינט ביינאכט די יארצייט פון הייליגן חתם סופר, חתם סופר זאגט א מורא'דיגע מורא'דיגע חיזוק ווארט די וואך אויכעט, א חיזוק א גאר א שארפע חיזוק, אונז ווייסן מיר אלע האבן געלערנט אין חדר, אלע ווייסן אז וואס איז געווען, על פי פשט וואס אלע ווייסן, אז ויעש אלקים, שטייט דאך ויעש אלקים את שני המאורות הגדולים, שפעטער שטייט עס המאור הגדול איז המאור הקטן, און וויאזוי האט מען געלערנט אין חדר אז אין אנהייב זענען באשאפן געווארן ביידע גרויס, נאר זי האט געזאגט אין שני מלכים בתשעה כתר אחד, האט דער אייבערשטער געזאגט לכי ומעטי את עצמך. חתם סופר זאגט, הערט דעם לשון ווי ער הייבט אן, ענין קטרוג הלבנה ועונשו צריך עיון גדול. שהרי חזינן, דער חתם סופר טענה'ט אין סדר טבע העולם קען נישט זשאן פונקט ווי אונז מיט אונז ווייסט מען אז ס'איז געווען אז ס'איז באשאפן געווארן ביידע גרויס ס'מוז זיין ער זאגט סיי פאר די תביעות סיי פאר די מעיינות סיי פאר אלץ מוז זיין די לבנה קלענער פון די זון ס'קען נישט זיין זיי באשאפן געווארן ביידע גרויס זאגט ער ער זאגט אפילו לעתיד לבוא וואס מ'זאגט ואור הלבנה כאור החמה זאגט מען לך ואור החמה שבעתיים ווייל די לבנה מיט די חמה טאר נישט זיין ס'קען נישט זיין די זעלבע זאך ער זאגט ער זאגט שהרי חזינו שלפי טבע וסדר עולם נצרך שתהא הלבנה בגודלה של עכשיו כי רק כך אפשר לקבוע על ידה מועדים משונים, נישט קענסט נישט קובע זיין מועדים, וכן בישול הפירות נעשה על ידו כזיווג השירוחים ואף רבים מהמעיינות והנהרות תלויים במהלך הלבנה וגם כל ענין לילה ויום תלוי ללבנה וכל אלה צריך לבנה בגודלה של עכשיו עס מוז זיין אין דעם אין דעם גודל אז ס'וואלט געווען די זעלבע גודל וואלט נישט געווען נישט קיין טאג און נאכט מיט דעם גר שחור אלצדינג וואלט נישט דער חתם סופר גייט דא מיט א אנדערע שיטה אינגאנצן, און ער זאגט דא א שארפע מעסער, אוי! עס שניידט, ער זאגט דאס איז קלאר אז די לבנה איז באשאפן געווארן קלענער פון די זון, גלייך אין אנהויב. איי, די גאנצע לימוד איז דאך וואס אונז ווייסן מיר, ווייל שטייט אין שני המאורות הגדולים, שטייט דאך יא שני המאורות, ויעש אלקים את שני המאורות, פון וואנעט דרש'נט מען עס? ווייל ס'שטייט אין אנהויב שני המאורות הגדולים און שפעטער המאור הגדול ומאור הקטן, פאר זאגט מען דערווייל דרש'נט מען אין אנהויב איז געווען גדולים און שפעטער זאגט ער ניין. למעשה איז געווען אין אנהייב אן קלענער. איי פארוואס שטייט אין תורה שני המאורות הגדולים? ווייל דער רבוש"ע האט געוואלט אויסלערנען א מענטש. אז איז דא איינער וואס לערנט צען שעה א טאג, 12 שעה. דא איינער וואס דארף ברענגען פרנסה ער קען נישט לערנען נאר צוויי שעה. אבער די צוויי שעה איז געקנאקט, ביסטו פונקט ווי דער זעלבער. ביסט פונקט ווי אים, שני המאורות הגדולים. דו טוסט וואס דו קענסט, זאגט ער הנמלה הקטנה מריצה כפיל הגדול בבריאותו. דער אייבערשטער האט באשאפן איך דארף א פיל און איך דארף אויך א קליינע נמלה. איך דארף אזאנס, איך דארף אזאנס. דער רבוש"ע זאגט איך דארף אזא מענטש וואס וואס ער קען לערנען צען שעה, איך דארף אזא מענטש האט מיר באשאפן מיט דעם תכונה, האט ער דיר באשאפן און דארפסט ברענגען פרנסה אהיים, ממילא און דאס גיבן די די דאס די צו די זעלבע זאך זאגט ער אין יעדע זאך, איינער גיבט א מיליארד דאלער אויף צדקה, מ'איז אזוי מקנא, די גיבן יעצט מיליארד דאלער אויף פעיס אויף צדקה, די צווייטער ארעמאן ער קען נישט, אבער דער ארעמאן קען זיין מסירות נפש איז הונדערט שקל. ביידע זענען גלייך, זאגט ער, שני המאורות הגדולים. דערפאר האט תורה געמאכט שני המאורות הגדולים. זאלסט וויסן אז די צו צו עס מאכט זיך דא א אינגערמאן, אזא אינגערמאן, יא, אזא גרויסע עובד, ער דאווענט שעה, ער זאגט דארטן דריי שעה נשמת, קומט דער אינגערמאן, זאגט ניין איך קען נישט נאר א האלבע שעה נשמת, איך קען נאר א האלבע שעה נשמת. ניין, מיר זענען ביידע גלייך, די זעלבע זאך איין אח. אין יעדע הינזיכט, דאס איז אין תורה, דערפאר האט די תורה געשריבן שני המאורות הגדולים. הנמלה הקטנה כי כל מה זו, הנמלה הקטנה זאגט ער מריצה בריאותו כמו הפיל הגדול, פארקערט ער זאגט די לבנה איז געווען פרייליך עס רצה ושמחה בצורת בריאותו. ער רעדט, איך וויל די עולם זאל הערן דעם לשון פון הייליגן חתם סופר, ווייל די message איז דא מורא'דיג גרויס. פארט היינט ביינאכט ביים יארצייט צו סוי דובערס בקבר. ויען זאגט ער כי אצל הקדוש ברוך הוא אין גדלות וקטנות וכמות, רק באיכות שמישה בעבודת השם. נישט קיין פון צוריק געבן א מיליארד דאלער צו א הונדערט שקל, די שאלה איז וויפיל די הארץ האט דא געגעבן, ביי אים איז דא מסירות נפש הונדערט שקל פונקט ווי יענע מיליארד דאלער, ביי מיר ביידע גלייך. דאס איז די זעלבע זאך אין תורה, דו קענסט נישט לערנען נאר צוויי שעה, די צוויי שעה מסירות נפש איז פונקט ווי יענעמס אכצן שעה. פונקט די זעלבע זאך פון יענעמ'ס אכצן שעה, די זעלבע זאך, ווייל דאס איז ביי דיר איז מסירות נפש זאגט ער, זאגט ער לשון לשון חתם סופר ויען אצל הקדוש ברוך הוא אין גדלות וקטנות וכמות, רק באיכות שמישה בעבודת השם, ואחד המרבה ואחד הממעיט, דאס איז זיין לשון, ושווה הנותן מפרוטותיו הדלות לצדקה, לעושר הגדול המפזר הון רב לצדקה וחסד. וכמו כן שווים אצל המתייגע בתורה ועבודה אף על פי שאינו משיג כלום למי שאמור למשיג. דא איינער וואס לערנט און לערנט ער קען נישט אנקומען, ער קומט נישט אן, ער קומט נישט אן, און די אנדערע קומט יא אן, ביים אייבערשטן, יענער איז געווארן פוסק הדור און ער איז געבליבן גארנישט, ביים אייבערשטן זענען זיי ביידע גלייך, ביים אייבערשטן זענען זיי ביידע ביידע די זעלבע זאך, איין אח ביידע גלייך די זעלבע זאך, על כן קרא אותם את שני המאורות הגדולים בשימושם וממשלתם בעולם, כי מבין שניהם נעשה קיום הנהגת התורה בעולם, ואף שאחד קטן ואחד גדול בכמות, מכל מקום באיכותן שניהם גדולים, יעדע לשון וואס חתם סופר זאגט, ולאורות נתן בזה לבני אדם, ולאורות נתן בזה לבני אדם, שאין גבהות לפני המקום, גבהות הייסט אויך, לא ישיר בעושרו או גיבור בגבורתו, כל כי אם איין זאך, השכל וידע ה'. פאר די פארשטייט שני המאורות הגדולים. יעצט וואו אזא שטייגער עפעס מסביר צו זיין בעסער. ס'איז אנגעקומען א באס, א bus driver איז אנגעקומען פון ירושלים קיין בני ברק אין קאקע קאלע, איר קענט קאקע קאלע? אין א געפאקטע באס, און נאך ביז קאקע קאלע האט ער נאך גענומען רעשט פון מענטשן, א געפאקטע באס. ביז קאקא קאלע נאך גענומען איז לעבן אים געווען א אנדערע bus driver פון תפרח פון תפרח דארטן געווען נעבעך דרײַ מענטשן 30 שקל און האט אים אזוי מקנא געווען ער האט געוויסט אז דער driver פון ירושלים גייט ארויף מיט אזא ביכטע פון געלט צום מנהל מיט אזא גרויסע ביכטע און איך קום ארויף מארגן מיט 30 שקל האט אזוי מקנא געווען וואס האט ער געמאכט ער האט געביטן דעם number. פון פיר פון ווייל וואס איז א נומער תפרח און ער האט עס געביטן אויפן נומער פון ירושלים ער האט געביטן און און מארגן איז ארויף געגאנגען קיין ירושלים ארויף קיין ירושלים און און ער מאכט א נסיעה פון ירושלים קיין בני ברק צו צומארגנס גייט ער ארויף צום מנהל מיט א גרויסן ביכטע פון געלט פרעגט אים וואס איז געשען געווען נעכטן אין תפרח עפעס א רבישע חתונה וואס איז א גרויסע עולם זאגט ער ניין ס'איז עפעס א surprise א הפתעה וואס איז די הפתעה נעכטן בין איך געפארן קיין ירושלים איך האב אנגעפילט דו ביסט געווען נעכטן אין ירושלים? אויפן מינוט האסט נישט וואס צו זוכן מער אין מיין אין מיין דו ביסט אפגעזאגט פון די ארבעט בשום פנים ואופן נישט איך וויל דיר נישט זען מער פרעגט ער וואס איז געשען? זאגט ער דו נאר וואס דו ביסט מיר פעלט drivers פון ירושלים מיר אגד אגד קען ארבעטן אז ס'איז דא א באס פון תפרח פון באר שבע פון ירוחם פון ירושלים פון בני ברק דער קען ארבעטן אגד אבער נעכטן נישט געווען קיין באס פון תפרח קען איך שליסן דעם געשעפט? זאגט די זעלבע זאך כביכול כביכול זאגט איך דארף האבן איינעם אזאנס וואס ארבעט די פאר שעה דער מיליארד וואס גיט די מיליארד איך דארף איינעם וואס זאל גיט די הונדערט שקל איך דארף האבן דעם פיל הגדול זאג איך צום סוף איך דארף דעם מלא הקטנה איך דארף האבן דעם דעם דער וואס לערנט צען שעה איך דארף האבן דער וואס לערנט צוויי שעה איך דארף האבן די אלע דער וואס קען דער וואס קען, ער קען נישט לערנען צען שעה, ער קען ארבעטן צוויי שעה, איז וואס די אייבערשטער וויל פון אים וועט דער צענער נישט קענען משלים זיין. איך דארף דעם סארט, איך דארף פון תפרח כביכול, איך דארף לסבר את האוזן. און דערפאר זאגט דער חתם סופר, הייסן זיי ביידע שני המאורות הגדולים. למעשה זאגט די הייליגע דער חתם סופר, ניין, דער לבנה איז קלענער געווען מתחילת בריאתו. זיי הייסן שני המאורות הגדולים ווייל דער רבוש"ע האט געוואלט זאלסט אריינלייגן אין קאפ אז דו ביסט אלע וואס דו מאכסט, ווי ביי איין, ער האט געהערט דעם לשון. אין גבית למנ המקום לא ישוב באשר כפי גבורתו, כי משכיל לא ידעותי, לאורות נתן לבני אדם. ולאורות נתן לבני אדם, שאין גבית לבני המקום. ביי מיר נישטא, איך קוק נישט אויף קיין איכות, איך קוק נישט אויף קטנות, איך קוק אויף מיין איכות. איינמאל פארמאכט א אויג מיט בלוט. און מען פארמאכט א מויל מיט בלוט. איינמאל זיך געזעצט לערנען מיט בלוט. הא? יעצט זיך סתם סופר מסיים למעשה וואס דא איז געווען. למעשה וואס איז געווען זאגט ער פונקט פארקערט פון וואס מ'האט געלערנט אין חדר וואס אונז זעמער צוגעוואוינט. ער זאגט למעשה איז געווען פארקערט די לבנה איז געגאנגען צום הייליגן באשעפער געזאגט איך וויל הייסן קטן ווייל לבנה איז דאך די צדיק. די לבנה איז דאך די די צדיקים, און הצדיקים אינם חפצים, הלבנה לאמתניסא וצדקותו, דאך דרך הנביאים, ער זאגט א צדיק איז דאך דרך, וויל ער הייסן א קטן, א צדיק, דערפאר האט די לבנה געבעטן זי וויל מען זאל הייסן א קטן, זי וויל. דא האט דער רבונו של עולם געזאגט דו מאכסט דא א פראבלעם, פארוואס? ווייל ווען דו וואלטסט געווען א גדול וואלסט טאקע געווען גלייך מיט די זון און ביסט זיך פון קטן וואלט איך דיר געלאזט, ווייל דעמאלטס וואלט נישט ארויסגעקומען קיין מכשול, אבער יעצט אז דו ביסט טאקע קליין און איך וועל דיר שרייבן א קטן, וועט דאך נישט ארויסקומען דער מסר אז איך קוק נישט אויף א כמות נאר אויף איכות, דער מסר האט ווייל דו ביסט דאך טאקע קטן. וואלטסטו געווען גדול וואלט איך וואלט איך געקענט שרייבן קטן ווען דו ביסט גלייך מיט די זון, אבער יעצט אז דו ביסט קטן וועט די עולם פארשטיין אז ביסט קטן, די עולם וועט נישט לערנען אז די הונדערט שקל פונקט ווי די מיליארד דאלאר, אז די צוויי שעה לערנען פונקט ווי די צען שעה פונקט ווי די צען שעה, די עולם וועט דאך דערפאר איז וואס איז די עצה לכי המעטי את עצמך, מיט וואס טייטש לכי המעטי את עצמך? אז ביז דעמאלטס האט די לבנה געווען אליין א אור, פון דעמאלטס איז ער געווארן די מקבל פון דעם שמש, עט די עולם פארשטיין דערפאר הייסט עס קטן ווייל ער איז מקבל פון דעם שמש.